Tak kalau mulak-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan nampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan hera lamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jika dinok dimanuangkan asa muasa da ulunya. Padi si rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduak makin panuah. Tak kalau masuk saya suak tampang nan tibo dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitah lah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang lepas pangka nama atok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talim bayi padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boneh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik berisi kalangkapan. Hitamnya indak berkuran, putihnya indak berbacak. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayuah mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Iya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba bersawi. Nan ke menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami kebalaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah pada mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato bestinah kudian kato bescapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tibo pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak walai lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyo kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tuan. Yolah. Panggilkan yo bakandak turis tanpa imbau bakandak jalang tiok dan yo bakandak jawab apalah jawab dari ambo.
Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi jo siase. Jurila izinkan nambo menjapui nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo wak kata orang tersabui dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sabab karena itu stan kini kapa balaiya di dermaga mohon bagan jiwa kawarando di meja yang bataidang di sinan Sultan Balaiya. Sekian sambah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran memak tadi, lah susunan adat Jolimbago, saukua cupak jogantang tak mungkin dibanding lain. Sekali ayah gadang, sekali tapian berubah, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipaburi, itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jauh, gila mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung, mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan langkuk juang-juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong posisi apa tenggangkan. Sekitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tetunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan bak itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke dikacak. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin di matan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando. Bertahu-tahu junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kemano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabik berulang mandi. Kama condong kama diawah tanda bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahilo pukek lah tiba di talikan dua bertangguh Sultan menerimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah pada Ustaz. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo cicai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mahkironya. Gurun nyemunggu labat tarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibu, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua balong buat ke Cipangka. Tapi samantang pun itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Cara berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan, Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak puruh memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banal sesuai stantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo.
Siami Sultan Melenggang menyenjiang talih yo kaladi dalam rumi mamak batenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang, elok tamu di bawah nanya, elok alik di bawah makan. Halus bahasanya orang disiko, kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yo garapu, cawan kabasuh kesedio, kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan iyo itu kejalihnya Pak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasulullah kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah upaya jemu pakai dan tua tinggal jolendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko dan sulit menimbangnya bak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya pada sodima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termenaro. Laku karang. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk dan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang-undang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya? Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tiba dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan? Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek pegang taguah. Tibalah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabeh nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dinan tanang ikut menunggu dinan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipunkan. Lah mana mau sampai dek Temandaro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok diindang dipeberai lah nyato langkam caro. Tapi semantang pun baik itu ambo sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pegantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum pangurus undang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alek seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum baka Sultan. Mana mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditekam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja panuai. Apun batuannya lai salampih nan daripada itu aduk kejambaran taidang. Elok susunyo nambak sirih elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabao tampan lai lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana dalia sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacokan, entah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saruan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iya itu benar. Kok bisik Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya.
Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu akunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Diindang kami je baso, diayun kami je bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tiba dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak kok minum kutiko awi. Kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangko. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beringgiran bercupak telago panuh bagantang si marjolelo undang-undang masikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua yo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato yo cedak pandai langkok bepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu stan. Kami tunggu, Mak.